ХӀокху чохь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Язъе шена хаттар далучу хӀокху чохь комментарий язъеш санна дан мегар ду, вуьшта вай бот аьлчи канал тӀе, Telegram чохь канал тӀе хьадаийта мегар ду шуна шен хаттар. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ХӀаъ, YouTube чохь гӀолехь хуьлу иза, оцу Telegram чохь тӀаьхьарчу хенахь цхьа кего яьлла-кх иза. Цундела хӀокху чохь, тховса кху чохь ца яхьара. Со-м сайн связах ду моьттуш вара, связь вроде йолуш ю. Кху чохь кхин хеттарш дац. Шайн хаттар долчу кху чу язъян мегар ду шуна. ХӀокху комментареш чохь. Шен луучо вай Telegram канал тӀехь емаш аьлла. Цу чу хьадаийта мегар ду шуна хаттар. АлхьамдулиллахӀ, хьал вон дац Делан къинхетамца. Ассаламу Ӏалайкум, бояться джинов ширк боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Джинашах кхерар иза ширк дац, я, масалан, кхерам хӀора адамигахь хуьлуш болу кхерам иза балахь, то есть естественный страх ю-кх иза, хӀора адамийн цхьа хуьлуш йолу, масалан, хьуна цхьа кхераме йолуш йолу акхаро гича, цуьнах кхеравалар, масалан, текхаргах кхеравалар. Цхьа и тайпа долу хӀуманах, я джинаш, масалан, церах кхеравалар. Иза ширк юкъадогӀуш болу кхерам бац иза, естественный кхерам бу иза. Ширк юкъе догӀуш долу кхерам иза, масалан, цхьана адамо хьайна цхьа адамийн ницкъ ца кхочуш долу хӀума дуй, АллахӀа бен ницкъ ца кхочуш долчу хӀуманца цу адамо хьайна и хӀума дийр ду аьлла хетар. Я, масалан, цхьа устаз ву, цо шена вирд ца даккхахь, шена жоьжахате ша вохуьйтур ву аьлла, и кхерам хилар, я кхидерг массанехула цхьа оцу тайпана долу хӀума, кхерам, АллахӀах бен хила йиш йоцуш болу кхерам. Иштта хӀуманаш тӀехь кхерам хила йиш яц. Амма естественный страх хӀора адамигахь йолуш йолу, иза ширк дац иза. И когда любовь станет ширком, разъясните, пожалуйста. Безам ширк хуьлуш ду, нагахь санна АллахӀал а дукха хьуна дезахь и хӀума. АллахӀал а дукха деза хьуна и хӀума. Масалан, АллахӀ аьллачун тӀера а ваьлла, АллахӀа хьарам дина долуш долу хӀума цу адамо аьлла, и адам дукха дезарна и хӀума леладеш, и хьан безам АллахӀа бохуш долчу хӀуманал а хьалха доккхуш цу адамо, цо деш дерг иза далахь, иза ширке безам хуьлу оцу. Ибнул Къаййимса дуьйцу иза. ХӀун олу цунах, совбаьлла болуш болу безам бу иза. Совбаьлла болу безам бусулба стагигахь хила йиш йоцуш болу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, стаго шен бере ахча шен йиша маре йоцуш, цуьнан гӀуллакхана дайа мега аьлла. И бере ахча, тахана оцу бере ахчана тӀехула дӀадоьдуш дерг инзар хӀума ду. Цу бере оцу соьмаш тӀехула доьзалш бухуш, зуда юьтуш, девнаш, тӀемаш, цхьа даккхий ахчанаш уьш далахьара, суна ма-, нах вовшийн кӀелахь лийр бара цу тӀехула. Оцу бере ахчана тӀехула онда хӀума ду-кх дӀадоьдуш нахана юккъехь. И ахча, оцу берашна луш долу ахча, иза бере ахча ду иза. Иза бере ахча ду иза, цу бере гӀуллакхана хьажо дезаш ду иза. Основа и ю цу ахчан. Амма да, нана, масалан, цу бере гӀуллакхе хьожуш, и бераш иштта лелош ма дуй цара. Шайн хьаштало ялахь нагахь санна цу тӀера ахча хьаэца, иза бере ахчан тӀера ахча хьаэца хьашт буй уьш, шайн гӀуллакхана шайн чохь, иза бакъо ю цу ден-нене и ахча хьаэца. Амма кхечу нахана, шайн чу а доцучу кхечу нахана бере ахча дӀахьийза бакъо яц. Оцу ден и бакъо хилара, и ахча шен гӀуллакхана хьаэца, иза пайхамарна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана стага, ай Делан элча, шен дас иштта шен даьхни хьаоьцуш аьллачу хенахь, цо: «Анта ва малука ли абик», аьлла, хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду аьлла. Хьо а, хьан даьхни а хьан ден ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела ден, ненан хьокъехь а Ӏелам нахана юкъахь къовсам бу, ненан бакъо ю я яц аьлла ден санна. Цхьаболчара ден хьокъехь бен дац иза аьлла, цхьаболчара ден, ненан хьокъехь догӀу аьлла. Амма доцца аьлча, и шайн гӀуллакхана хьаэца йиш ю, амма кхечанна берийн ахча дохка йиш яц. Ассаламу Ӏалайкум. Таго дена тоьхна боьхамаш дуьйцуш ма дийца соьга аьлла, тӀаккха дуьйцу соьга. Накъосташца араволий сахьташкахь арахь а, ас арадалийта аьлча, дог ца догӀу олу накъосто аьлча, проблема яц олий араволу боху. ХӀара массо а зударший йолу лазам бу хӀара хьан хетарехь тахана. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Уггар хьалха вон мотт лебар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Ша АллахӀца а, эхартаца а ийман диллина волчу стага цо диканиг алойла, я вон мотт ца лебе, я вон хӀума а ца волуш, хӀума а ца волуш Ӏад Ӏойла иза аьлла. Дуккха хьадисаш ду и мотт ларбар хьокъехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, стаго дош ола аьлла цо, стаго дош ола, ша олуш долчу хӀуманна бала а ца хеташ, тергам а ца беш, и дош бахьана долуша 50 шарахь жоьжахате чу воьдуш. Доккха хӀума ду, цхьа дош бахьана долуша 50 шарахь жоьжахате чу гӀур ву и стаг аьлла. ТӀаккха дена хьежор, и тахана дукха наха цамгар ду-кх иза, дений, нанний хьежош долу хӀума. Адамна хаа дезаш дерг хӀун ду, цо ша цхьана хьенехана бен дац иза, цо цхьана дена а аьлла, цо цхьана дена хьажа а дина, цо и юханехь, и шен дений, нанний олуш санна ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إن من الكبائر», аьлла, баккъала даккхий къиношех ду шуна аьлла. Цхьана риваятехь «أن يلعن الرجل والديه» аьлла ду, вукхунна «أن يشتم الرجل والديه». Стаго шен дений, нанний неӀалт алар аьлла. Стаго шен дений, нанний яппарш яр. Иза даккхий къиношех ду шуна аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И муха хуьлу тӀаккха? Сахьабаша хаьттина: «Я Расулаллах, доьзалхочо муха неӀалт эр ду шен дена-нанна, я цо муха йийр ю шен дена-нанна яппарш?» аьлча, «يسب أبا رجل فيسب أباه», аьлла цо. Ваха а воде, ахь цхьа хьенехан дена а оле, цо хьан дена алар, я ахь цхьана хьенехан нанна а оле, цо хьуна юха алар. Иза Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ахь хьайн дений, нанний аьлча санна ду иза. Цундела ахь хьайн нахе а ца дуьйцуш, хьайн дений, нанний хьежадича муха дара хьайн чохь? Уьзза ду ахь нагахь санна хьайн дена ахь цхьана дена а аьлла, цхьана нанна а аьлла, цо хьуна дуьхьала иза алахь, и ала бахьана хӀоттинарг хьо ву, и аьлларг хьайн дений, нанний аьлларг хьо ву, иза даккхий къиношех а ду. Иза даккхий къиношех ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду иза. Боьха мотт лебар, оьзда доцуш долу хӀуманаш дийцар. ХӀусамнене дийцар кхин а эрчох ду иза, арахь дийца йиш йолуш дац уьш, я накъосташна юккъехь дийца йиш йолуш дац уьш, оьзда доцуш долу къамелаш. Важа, стаг, масалан, цхьа хӀума хаа деза зудчунна, зудий стаг цхьабосса доций. То есть стаг ара волу, зуда ара ца йолу. Стаг арахь, арахула лелаш хуьлуш ву. Стаг арахула лелаш хуьлуш ву, масалан, уьзза хӀинца болх беш хьалаьцча, балха ваха везаш хуьлу и стаг. Зуда ара ца йолу, и балха лела езаш яц иза. АллахӀ Дала цуьнан меттиг билгалйина, оцу зудчунна, цуьнан зудчунна меттиг а иза цуьнан хӀусам ю аьлла. Цуьнан уггар маьрша йолуш йолу меттиг иза хӀусам ю. И бохург дац, и зуда араяккха йиш яц, масалан, цхьана самукъадаккха шен доьзал эцна ваха йиш яц бохург ду. Амма зудчо ша боьрша стаг царна сравнивать ян гӀерта ца еза. Хьо ара волу хьайн накъосташца, со а араер ю, сайн накъосташца, со а йолаелла лелар ю, со а сайн лууче гӀур ю бохуш долу хӀума, и боьрша стагах ша таръян гӀертар, боьрша стеган праваш шен ю бохуша, зуда цу уровень яла гӀертар ду иза. Иза цхьанна а агӀора нийса дац иза, динехь а иза догӀуш а дац иза. «الرجال قوامون على النساء». АллахӀ Дала боьрша нах зударшна тӀехӀиттийна бу. Ткъа боьрша нехан бакъонаш дукхах а ю. АллахӀ Дала Къуръан чохь: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم». Муъмин нахе дӀаала, шайн бӀаьрг ларбе аьлла-кх Дала Къуръан чохь, муъмин нахе шайн бехке меттиг, шайн бӀаьрг ларбе ала аьлла, цу тӀаьххье зударшна аьлла. Тахана муха хуьлу, боьрша стагана бен дац иза моьтту зударшна. То есть боьрша стагана шен хийра йолуш йолу зудче бӀаьрг хьажор санна, оцу зудчунна а ду иза хийра волуш волу боьрша стаге бӀаьрг хьажор. Ӏелам наха олу цигахь, АллахӀ Дала и зуда, аьлча боьрша стаг хьалха хьахавина, хӀунда аьлча боьрша стага дукхах оцу хӀуманна тӀеӀотталуш волу дела. Иза аравалар, чувалар, лелар, вахар дукха хуьлуш долу дела, дуьххьара АллахӀ Дала боьрша стаг хьахавина, цул тӀаьхьа цунна тӀаьххье муъмин зударшка дӀаала аьлла Дала, шайн бӀаьрг ларбе, шайн бехке меттиг ларъе аьлла. ТӀаккха вуьшта шен доьзал, масалан, цхьа харцо лелош, я цаьрца цхьа некъ баа боцуш, ша долу хӀума цхьа шен са а кхоьруш, шен са мукъадоккхуш лелаш, иза товш дац, шен доьзал ара чу баккха, масалан, цаьрца церан са мукъадаккха уьш бигара, иза динехь цхьа хьарам долуш долчу метте бахана, цхьа хьарам хӀуманаш леладеш. Иза ца хилча шен, масалан, араваьлла, цаьрца охьахаар, масалан, цхьана чай мала вахара цаьрца я цхьана парке вахара, иза динехь хьарам долуш долу хӀума дац иза. Амма зуда шайн да, шайн доьзал цу хӀуманца бохо а герга бу зудчо. Боьрша стагех, боьрша стагегахь йолуш йолу праваш шен хӀунда яц бохуш, цу боьрша стагах таръяла гӀертар. Боьрша стаг санна зуда хуьлуш яц. Боьрша стаге шен цхьа роль ю динехь, зудчун шен цхьа роль ю. Со боьрша стаг санна лелар ю бохуш, зудчо, хьо а лела, хьо ара а волу, хьайн луург леладо, со а лелар ю баха, иза дино цунна магийна дац иза. Амма боьрша стаг ву бохуш, боьрша стагана а дац шен луъу-луъург лело а, харцо лело а магадина. Ассаламу алейкум. Тот, кто отрицает атрибуты Аллаха и возвышенность Аллаха, является ли такой человек кафиром личностно? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Нагахь санна Аллахьи аяташ, аьлча Аллахьи сифаташ, Аллахьа куц, цунна инкарло еш волахьа, цунна инкарло, отрицать уьш деш волахь, и стаг керст ву. ХӀунда аьлча Аллахь Дала бохуш долчу хӀуманна, Къуръанана, Аллахьа къамелана керстанал деш ву. Аллахь Дала шена хӀоттийна долуш долу куцан, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна хӀоттийна долуш долу куцана, цунна инкарло еш волу стаг, Аллахь бохуш долчу хӀуманна инкарло еш волу стаг, иза бусулба хила йиш яц иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. ЦӀийнда корта бохуш хӀума лелайо, юха дош лой, дохко ваьлла ша волу. Кхин дийр дац олу, амма юха леладо, цу юха леладо и хӀуманаш, цуьнгара талакъ муха деха деза ас, бераш хьаьнца буьсу? Боху кхо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И талакъ, развод ехар, иза и уггар тӀаьххьара хила дезаш долу хӀума ду иза. Развод йича, дӀадоьрзуш яц и проблемаш. Муххане и санна волуш волу стаг, масалан, корта бохуш долу хӀума иза лелош волахь, и развод ехча оцу зудчо, и доьзал оцу стаго хуьттаренна, масалан, оцу зудчера хьа а баьхна, цу деца уьш биссича, цу дас уьш муха кхиор бу, масалан, шен коьртах жӀов кхетта лелаш волу, ша лела ца хууш волу стаг ву, шен доьзале цо дола дийр дац, цаьрга Ӏуьналла дийр дац цо. Цундела оцу зудчо хьажа еза, и бусулба стаг валахьа, ламаз, марха а долуш бусулба стаг ву, амма къинош летош ву-кх иза. Иза къинош летош валахьа, и корта бохуш йолу хӀума лелош. Иза цхьа шеко йоцуш хьарам ду иза, къа а ду иза. Амма цу стагана шена къа ду иза. Оцу зудчана цо летош долу къа цунна сехьадолуш дац иза. шеко яц, иза зудчун товш хӀума ма дац иза, шен гергарчу нахана хьалха, кхин шайна бевзачарна хьалха, шен цӀийнан да иштта лелаш вара, корта бахийна хӀума молуш вара, я коьрта хӀокхул цунах, цхьа корта бохуш хӀума а тоьхна, цхьанхьа цхьаъ лелош вара бохуш наха вийцара, цунна а, цуьнан доьзална а томехь къамел дац иза, хаза томехь къамел дац иза, хаза луур долуш къамел дац иза, цхьанне бусулба стагана я зудчунна шайн стаг иштта лелаш ву аьлла. Делахь а зудчо цхьа маслахьате некъ лело беза и санна волуш волу стаге дӀаяха сих ца луш. Цу стагана доӀа дан деза доггах АллахӀе, и стаг нисвар доьхуш. Цунна шена хуучу кепара цунна хьехар деш, я цу стаго ладугӀуш, хӀора стаг цхьа ладугӀуш, цхьа стаг хуьлу, мел чӀогӀа жӀов тухуш валахь а, далахь а, цу стаго аьллачунах дош хеташ. Иштта стаг валахь, гергара, накъосташна юкъахь цуьнга аьлла, вистхилийтина, иштта и болх лело беза. И зуда дӀаяхарх, развод эцна, и проблема дӀайолуш яц, цу берашна а юьсуш ю и проблема. Цунна шен доьзал сохранить бар гӀолехь ду, и шен проблема решить ян хьожуш. Ассаламу алейкум. Должна ли женщина своему жениху сказать конкретно, сколько раз она была замужем? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Коьртаниг цунна иза марехь хилла ца хилла цхьазза хаар ду, бохург ду иза йоӀстаг йоций, марехь хилла юй иза хууш хилара, и кхачам бу цунна. Оцу хӀуманна тӀехь Ӏехо йиш яц цхьанне зудчун, марехь хилла йолу зуда, ша марехь хилла яц аьлла, иза яхана, цо иза Ӏехийнехь а, стага йита йиш йолуш бахьана ду иза Ӏехийна волуш волу. ХӀунда аьлча цуьнан бакъо ю йоӀстаг харжчийн зуда ялочу хенахь. Суннат а ду иза. Дуьххьара зуда ялош валахь а, къаьсттина марехь хилаза йолу зуда ялор. Юха масозза марехь хилла цунна дийца деза аьлча, цунна дийцам ца, ваджиб-м дац иза цунна дийцар. Юха а тӀаккха цхьа маслахьат, и хьаьжжина хӀума хир ду иза, цунна зе-пайда а дуьстина. Иза маре яхана иза, и маре яхча цхьана хезза-кх цунна, масалан, цхьазза яхний хаьа цунна, цхьана вежаршца вовшахкхетча, хӀоккхахь хилла ю, оццахь хилла ю бохуш, шен зуда масийттанхьа марехь хилла бохуш, цхьана цхьа хабар хьакхетахь, и юха а дов тӀом хир бу, иза йитар тӀедала а мега иза. Цундела долуш долу ма цӀена хилар гӀолехь ду, ма дара хилар. ТӀаккха и масозза маре яхана елахь а, йига реза волчо югур ю, йига реза воцчо, и марехь хилар, хьажалахь, марехь хилара, и масеххоза марехь хилар, и дезаш воцучу стаганга иза йоцуш хилахь, цо ша марехь масозза хилла аьлла а доцуш. И нахаг хуьлу шена хьахазахь, тӀаккха а карзахвер ма ву иза. Шега хьан хӀунда ца олура, ша Ӏеха хӀунда вина аьлла, оццул маренаш дина хьо шега хӀун дайина аьлла. Цундела оцу зудчун шена гӀолехь ду-кх иза, ша масозза марехь хилла аьлла яхар. Но цунна илла-билла дӀаала деза аьлча, цунна динехь дӀаалар тӀехь ваджиб-м дац цунна иза. АшӀарийча таъвил дина, таъвил дечарна такфир ца дина Ӏелимнаха. Царна такфир динарш а бу, АллахӀан сифаташна отрицать динчарна. Царна такфир дина, цхьаболчара такфир ца дина ашӀарийти хьокъехь. Амма тахана ашӀарийча, масалан, уьш нагахь санна ширк магадеш уьш балахь, ширк магош, кешнашна Ӏибадат дан уьш магош балахьа, иза кхин а дополнительно керстаналлаш ду уьш цаьргахь дерш. Ассаламу Ӏалайкум, хьо хезча чӀогӀа самукъа долу сан ваша, АллахӀ дуьхьа, дукха веза, Дала толам лойла шун. Халид, ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин, АллахӀ реза хуьлда хьуна. АллахӀ везийла хьо. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Несколько месяцев назад я в спешке совершила намаз, время которого уходило. И только спустя долгое время поняла, что совершила его в противоположную сторону от киблы, так как я первый раз молилась в этой комнате. Нужно ли переделать этот намаз? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Нагахь санна и ламаз дӀахӀуттучу хенахь, ахь оцу ламаз муьлхачу къилба, муьлхачу агӀор ду а ца хьожуш, цу хӀуманна тидам а ца беш, само а ца еш, ахь и ламаз динехь, цул тӀаьхьа хьуна и ламаз хьайн къилбане а ца йоьрзуш диний хьуна билгалдалахь, и ламаз юхадан дезаш ду. Амма ахь къа а хьегна, къилба цхьа ца девзачу метте кхаьчча хьо, оццехь и къилба муьлхачу агӀор ду хьажа хьо, хьо хьажа ницкъ кхачахь, я хотта ахь ламаз деш стаг валахь. И бахьана дина, хьуна иштта ду хьуна аьлла цхьамма ахь ламаз дина, цул тӀаьхьа ахь къахьегначул тӀаьхьа, ламаз динчул тӀаьхьа хьуна билгалдалахь ахь нийса дина ца хилар, тӀаккха юхадан оьшуш дац иза. Амма ахь хӀумма а ца деш, мегаш дара-м аьлла цхьана агӀор иштта хила мегара примерно аьлла дӀа а хӀоьттина динехь, юха иза нийса ца хилар билгалдаьлча, ламаз юхадийр ду. ВаллахӀу аӀлам. ТӀаккха хӀара санна долу хӀума несколько месяцев назад аьлла ду иза. Несколько месяцев я несколько дней ждать дан ца деза и санна долу хӀума. Ламаз иза серьёзно хӀума ду. И шеко ялахь, делахь ламаз иштта дина ас, и нийса дина хуьлий хууш дац аьлла, и шеко ма еанехь, хьайн ламаз юхадан деза. И ламаз юхадича, цхьа а хьуна иза хьарам дац, иза кхаъ дац, мел но, нийса ца хиллехь, хьайн ламаз дӀанисдина хир ду ахь. Кхидолуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа шеко яьллехь, нийса дина доцуш долу. Можно ли делать масхь на носки, которые снизу протерлись, осталась прозрачная ткань, да дырки ещё нет? Цхьа дукха ютӀа йолу носкеш тӀехула масхь ца дар гӀолехь ду. Цхьа чекх са гуш йолу ютӀа носкеш. Цхьаболу Ӏелам-нах мега олий фатва лам ло иза. Делахь а цхьа шеконехь хӀума иза хилча, и носки мукъане дӀаяккха аьтто болуш хӀума далахь а, иштта меттахь а, иза ког билар гӀолехь ду. Амма зудчунна, масалан, цхьана нахана юккъахь ламаз оьцуш цхьа аьтто боцуш цхьа хӀума далахь а, иштта хьолехь а шен масхь дийр ду цо иштта носки тӀе. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀинца кхуссехь VPN латийна, Telegram чу ссылка бу на эфир, может, сработает. Делахь, ваша, и чохь и болх беш яц, хӀокху деношкахь кхечеран тидам бина ас иза цхьа мелла а Telegram-ма, жим-жим, жим-жим цхьа галйоккхуш ю цара иза. ТӀаккха хӀинца хӀара кхин вай дукха латтор яц хӀара цунах, и Telegram чохь юха а цо болх бан ца бохьуш, и хӀума леладан. YouTube чу ца вало хьо, YouTube чохь эфире. Вроде даже в плане безопасности соьга хаьттича, хӀокху чохь атта ду аьлла хета суна, YouTube чохь хьуна личку цхьа а ца вало. Я номерш яц кху чохь, хӀумма дац, даже прямой хӀокху чу комментарий адамо яздича цхьа привязанный цхьана цхьа хӀумаш ца хилчахьана, любой цхьа цӀераш язъян оьшуш яц цига цхьа хӀуъа, меттачу агӀор шен цхьа аккаунт йичахьана. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Телеграмаш блок туху, хьо цхьацца группанаш чухула ваьллелча. Акхарна ца езаш йолу цхьацца акхара группаш хуьлий цхьа? ТӀамехь къахьа дийа, сийа, цхьа экстремистский ю, террористический ю, иза важий олий. Цхьа цу кепара группанаш чухула, хьо цхьа подписаться ца деш, хьо цхьа разный группаш чохь хьо хилча, хьан аккаунт ша долу ма заблокировать до-кх цара Telegram чохь. Шайн и ма ю церан безопасность, оцу общим правилаш ю-кх церан, уьш вайхкина, насилие, цхьацца не насилие, цхьа динехь оьзда йоцуш йолу шайн экстремизм, терроризм, иза важий бохуш шайн цхьа тӀаккха. Оцунах связано ю олий, жалобаш хуьлу церан шайн, и блок йохуьйту цара, и каналаш, тӀаккха даже оцу каналаш чу подписано йолуш аккаунташ. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Недавно начал изучать ширк и куфр подробно. Но некоторые вопросы остались непонятными. Тот, кто дружит с кафирами, иза кафиром ца хуьлу. Кто говорит муртаду сделать намаз или поститься, зная, что он вышел из ислама, является ли он кафиром? Третий вопрос. Какой хукм у человека, который говорит: «Ас хьо Украине тӀаме дӀавуьгуьйтур ву», или же «ДӀавигина валар хьо циге», или «Тюрьма чу веллина валар хьо»? Не выходит ли такой человек из религии? Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Первый вопрос: тот, кто дружит с кафирами, иза кафира ца хуьлу иза. Керстанашца дружить дара, уьш доттагӀий лийцара, иза шина кепара ду. Керстанал хуьлуш доккха керстанал ду, керстанал ца хуьлуш хьарам долуш дерг ду. То есть мувалатул сугӀра, мувалатул кубра, жима тӀехӀоттар, керстанашна доккха царна тӀехӀоьттина накъосталла дар. И жима дерг ду иза, цаьрца доттагӀалла леладар. Аьлча иза хьарам долуш, къа а долуш, бусулба стаг йиш йоцуш долчу хӀуманах ду, керста стаг хьайн накъост вина, доттагӀа вина, цуьнга дагардуьйцуш, и баьрче а вохуш, цуьнан лерам беш лелор. Иза хьарам ду, къа ду. Амма и керста стагана тӀе а хӀоьттина, бусулба стагана дуьхьал хьо валахь, и керста стаг тола а веш, бусулба стагана дуьхьал хьо хӀоттахь, дуьхьал тӀаме хьо валахь, цу керстанехан тӀе а хӀоьттина, тӀаккха иза керстанал хир ду. Я церан керстанал дезар керстанал хир ду. И керста ву аьлла, и цуьнан керстанал дика а хеташ, цу хӀуманна тӀехула иза дукха а везаш, иза хилахь, иза керстанал хир ду. Вуьшта ша дружба эр ду-кх цунах, просто дружба, иза куфралла дац, иза хьарам ду. Второй вопрос. Тот, кто говорит муртаду сделать намаз или поститься, зная, что он вышел из ислама, является ли он кафиром? Иза керстанал юкъадогӀуш хӀума дац. То есть и муртад, да, масалан, валахь а, ламаз, марха а деш доцуш хила йиш йолуш ма ву и стаг. Масала, ламаз дан дезаш дац аьлла муртад ваьлла кхин стаг, тӀаккха а ма вуй муртад. Ламаз де бохуш ахь цунна насихьат дара, цуьнан дине юхаверза бохург ма дуй иза. Иза керстаналла юкъадогӀуш хӀума дац цига. ТӀаккха кхоалгӀаниг а иза керстаналла юкъадогӀуш хӀума дац. Украине вигина валара хьо аьлла, масалан, я Украине вохуьйтур ву хьо аьлла, цо аьлла, иштта, иза керстаналла юкъадогӀуш хӀума дац, валлаху аӀлам. Хезаш бац уьш. Кхин хезар бац, иншаллах. ТӀаккха кхин хаттарш дац кхуза боцчохь, тӀаккха цхьа сахьт даьлла, кӀеззиг дерг гӀолехь хӀун ду, иншаллах, кху тӀехь кхачам бийр бу вай. Алла реза хуьлда ладогӀарна. Жазакумуллаху хайран. Кху тӀехь эфир дӀайойу вай. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух.